Ya Man, Man, kita hiburan dulu Man. Ada lagu Juragan Empang. Bari nunggu-nungguin sayur diangetin Man. Iya benar udah. Sama mah takut sama bini. Juragan Empang yang ini ya. Lama sudah ku menanti. Bukan, goblok. Emang Juragan Empang. Hari ini hari yang ku nanti. Bahagia rasanya. Cuma lagu jambrong. Nggak salah sih dia ya. Pengguna. Bos. Apa? Mangga, mangga. Thank you. Janggut apa-apa sih? Bapak jangan itu mah. Bukan pepajangan goblok. Yang benar apa yang benar? Gara-gara itu mah suwe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Itu doa buka puasa. Orang lagi tidur daripada cetok. Kalau mau lewat melewat atau permisi. Mana ada yang ngisot segala. Lewat barang gua ketendang. Nah, colek. Udah gitu dari barang gua ketendang kali gua mau tidur lagi pada bunteng. Pakai segala juragan empang apa-apa tadi. Iya. Emang siapa ini? Kudunya mah gua yang nanya, kan lu yang pendatang. Saya kagak nerima pisan. Kalau lu di situ pengen tahu, nih Udel atau disebut Dawala. Nama Dawala teh bukan sembarangan. Ada artinya. Apa artinya Udel? Dek dasar negara. Benar kan? Nyetel juga dia nyari duitnya. Iya, dia mah. Wah, biar jelek begini, ini teh bangsa dewa. Makasih, terima kasih. Lah, karangannya dia waras. Dulu mah bekas orang gila. Siapa? Mula-mulanya doang gue diangkat-angkat, keselnya gue dikusukin. Baru dia beli rokok ya? Lah iya baru dia gue mau beli rokok. Oh jadi ini yang namanya Jawara. Itu yang di belakang. Nama saya Bonge. Oh itu yang di kuping. Bocah ngehe. Bonge itu yang Citayam. Bukan. Bongenya di kuping. Nggak salah. Itu mah bukan bonge goblok. Itu mengenge. Mengenge. Bercanda wae atau pan ieu teh geus pagi. Arek berhenti jam 11 ya. Yang namanya wayang mah dari dulu 4:30. Iya, kamu tahu. Kapan-kapan kemarin di makam kita 4:30. Lima tuh. Sekarang 4:30 juga. Ada yang bawa kepret itu. Yang di belakang. Abi. Iya. Rano Karno. Nah. Masa Rano Karno kayak gini? Cicing manehna mah teu nyaho ieu. Yang gos-gos masih. Rano Karno yang di film. Lain. Rano Karno yang main jadi penyanyi. Lain. Rano Karno yang di mana? Eta anu di jero rok. Itu mah bukan Rano Karno goblok. Iya benar ah. Jangan diterusin dah, jangan dah. Jangan dah, jangan. Sama mau menganggap aja. Iya, lah kagak tahan gua. Kamu nggak tahan pasal dibahan gitu. Jadi maksud dan tujuan diri sampean datang ini ke Tegalawat-awat. Saya meminta kebo. Minta kebo mah jangan ke gua, ke pasar kebo goblok ke Jonggol sana. Ini mah bukan kebo sembarangan. Bukan sembarang kebo. Kebo danu munggul bunga. Bukan munggul bunuh. Bukan. Munggul bikang. Ada munggul Aceh. Ulah-ulah tuh manehna. Dasarnya apa di situ pakai segala nanyain kebo danu. Jadi begini, saya disuruh bapak saya. Siapa bapak lu? Busuk. Yang namanya bocah kayak gini itu dalam sopan dia buruk. Buruk dia nanya apa lah. Bapak saya Semar. Semar mana? Lah Semar mah di Tegal Karangtumaritis di sini mah nggak ada Semar, ada G, Wah Haji Sani. Oh Semarnya di Tegal Karangtumaritis, jadi urusan lu sama Semar. Semar teh bapak gua. Ilo. Apa sih ilo? Masa itu yang bulat-bulat. Ilok itu yang bulat-bulat. Itu mah bukan ilok, itu mah cilok. Ih, cilok mah itu yang udah nggak pakai celana. Cilok mah dari ban sepeda. Itu mah jorok. Jorok mah yang ada di ban sepeda. Yang di ban sepeda mah pentil. Pentil mah yang ada di perempuan. Set, itu mah itil. Yang ada di perempuan mah bukan pentil. Bukan itil. Iya. Sama di kepo. Suka malu-malu. Jual mulu goblok beli. Buat apaan itu? Nyatanya kebodano. Jadi juragan, saya juragan di Pati Arjuna mau nikah, cuman syaratnya kudu pakai kebodanu unggul punuk. Bukan unggul punuk, goblok. Iya, kasih tahu. Ya lah, pokoknya munggul-munggul gitu lah. Iya, pokoknya mah itu, Pe. Apa sebabnya disebut munggulnya begitu? Sebab katanya kakinya putih semua. Atasnya belang putih, bawahnya belang putih. Ada. Suruh keluar lah. Gue mau bawa balik. Enak amat main bawa balik aja. Emang ngurusin ke Bogor, Pak. Belum yang ngaritnya, belum ngempaninnya, belum ngurusinnya, belum mandiinnya. Main bawa aja, suruh kemari yang punya. Jangan main suruh-suruh aja. Gua disuruh sama bapak gua. Mau dikasih. Ngajakin gerah di sekolah. Kalau apa ini? Apa sih lagi? Itu cocok. Nyolokin hidung. Bapak si lelaki ditaruhin cocok. Orang apa bubu angkis? Lagi saya ngomong ini hidung si kecolok-colok cocok. Kira orang ah, lu mau kecolok hidung ya lu pakai segala segitu ributnya. Jadi maksudnya situ dikasih atau syukur, nggak dikasih gua mau paksa. Mati. Wah, bener maju. Saya ini bakal lemas. Abdi anu lemas. Main bawa-bawa baik dari kasih dipakai maksa. Ulang bakalan dikasih waras pada diri aku modal di situ kita lawan-lawan. Anak lapar cepot tawala dari pantes bapak tunggu di pertengahan perjalanan gak lewat-lewat. Anak bapak seharusnya udah balik ke Tegal karena Tumaritis, tapi kejadiannya masing-masing udah pada cilaka. Anak bapak cendol. Untung bapak nyusul, coba kalau kagak nyusul. Yang ditungguin lagi pada ngegeletak. Sombong biasanya juga begini-begini. Bukan pakai lawan perasaan, bukan pakai pintar kesadaran. Pasti ini mah pasti sombong, pasti sombong. Ya cuman bagus jeleknya juga emang anak bapak. Iya. Dan mudah-mudahan masih diijabah padanya Maha Kuasa. Asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Kulit waru angkan daru kedebong keraras, kedebong keraras, masa abong gak waras. Bapak. Langsung keadaan dawala marak dari cepot waras seperti sedia kala. nangis, jangan nangis. Taruh nangis dulu. Duduk dulu, duduk, duduk. Itu bisa jadi pada tiduran begitu. Itu teh kebo nggak dikasih, Pak. Saya paksa. Saya mau bawa juga ada sebab permintaan ini tadi dari negara Amarta. Terus usut manjur bener itu bocah perut bentuk. Iya. Palanya degok. Kata dia lemas, lah terus pada lemas. Mana sekarang si Dadung Aung? Tahu Pak, tadi saya pada kegeletak. Itu tandanya itu Pak. Tadi nggak ada tuti-tuti, Udah ada yang mati. Apa sekarang tuti-tuti? Siapa lagi lain? Aduh, aduh. Hai, hai, hai. Coba kembali dulu kan. Masih kenal Dadung Aung? Bukan kenal lagi ini teh gunungan. Benar emang itu teh anak-anak Semar, nggak salah. Apa nggak dikasih pada diri sampean? Apa itu teh perintah Ki Lurah Semar Bandarnaya? Habis sombong. Pakai memaksa. Dikasih atau syukur, nggak dikasih mau dirampas. Lalu saya kira tiba tiba bocah kayak gitu. Ya, atas nama anak-anak Semar, Semar teh minta dihampura. Dari tadi mah begitu beres. Bagaimana itu soal kebo? Kebo mah emang mau dibawa. Sebab persyaratan. Ya sekarang mau begini aja dah. Ngebawanya kemana? Ke Meralayang. Meralayang bukan mana dekat Bantar Gebang Kidul. Itu mah bukan Meralayang. Itu mah hotel Merdeka. Wah, ini aki-aki pakai segala kenal hotel. Iya, dia mah biasa dia mah. Jangan-jangan sering mondok ini aki-aki. Ah, itu mah timbang kata tukang trompet aja, tukang trompet mah seringnya nyangkut di situ. Dibawa nanti ke Bodan, taunya ke bawah. Bilang, ya bis banyakkan kehujanan. Jangan lupa minum Ultra. Pakai ya pokoknya mah beres dah, taunya ke bawah. Semar mau balik-balik dah. Anak kasih tahu Juragan Arjuna, Juragan Dharma Kusuma, yang lain kasih tahu kalau ke Bodanu teh udah asik. Terus bapak mau ke kayangan, ke Kaindraan. Busut udah gini hari masih pepergian baik. Apa itu teh Juragan Gatot Kaca belum tentu bisa ngebawanya. Juragan Gatot Kaca mah ilmunya banyak. Pasti ke bawah sama bapak ilmunya banyak, tapi Juragan Gatot Kaca dari dunianya dia udah sombong. Lah sombongnya itu teh emas kudu ke bawah sama orang 1000, ini mah mau dibawa sendiri. Kalau nggak berkoar-koar teh mending. Pada dari dunia udah ngagul. Ya itu pada. Ntar kalau saya udah nyampe di negara Amarta, kalau mau diangetin, ntar bapak saya tinggalin dah. Tuh, tinggalin dikit. Ya. Bapak disamperin apa jangan? Bilangan nenek-nenek tak suruh tinggal. Nah, itu aki-aki mau disamperin. Ku tega-teganya ini emang anak dari tampangnya ketahuan ada songong. Bareng lawan orang tua. Ya udah tenang, nanti taunya ke bawah itu boleh. Kita balik lagi, kita kasih tahu juragan kita sekarang. Tunda Dawala Nala Gareng Cepot juga Ki Lurah Semar Badranaya. Kita ceritakan sampainya Gatot Kaca di Kaindraan mau ngebawa pacangan pengantin milik Batara Indra. Ya inilah kayangan jagat Suralaya. Aku udah sampai di Kaindraan itu bakal dibawa pacaran pengantin mas pada diri aku sendiri. Aku. Yeah. Bima Putra yang menghadap Satria Pringgadani ya Satria Pringgadani Paman terlaksana juga paman berumah tangga dengan Ibu Dewi Mayang Arum atau Ibu Buara Sumada. Gantung kaca udah sampai ini jadi kaindraan. Ini kalau nggak salahnya.